Bueno, mi gente, aquí tengo un inconveniente con este tubo. Se le hizo una perforación de roce. Voy a soldarlo con aluminio. Entonces, aquí ya soldé el tubo, lo reparé con gas map y soldadura, alambre de aluminio y fundente. Espero que pronto les sirva de algo el video. Este es el alambre que utilizo para soldar el aluminio y un fundente especial. Bueno amigos, entonces espero que les sirva este video de algo. Entonces gracias y para otra ocasión. Llamémosles.